Umay kami manan kaabsat na kumablaw kada kayo iti naimbag na radio amin. Kahit patsiyeming sigsigan nyo dahil ito nga oras iti panagkakadwa tayo. Ta patsiyeming kaabsat nga ururayan nyo mat iti kastoy na bundaway. Tapno agmay sa tayo nga kadwa nga adalen tayo manen iti sauna ako Diyos. Datayo kakabsat iti redemption story revisited. Kayat tayo nga adalan dahi chay dakkel na unay nga panagayat nga ako Diyos kada tayo. Dahi panangisalakan na kada tayo. Kayat tayo nga subli-sublyen. Kayat tayo nga adalan. Kayat tayo nga ripasyon manan. Tapay iti tunggal panagadal tayo kakabsat kada ito'y nga sauna ako Diyos. Marikna tayo dahi ayat na. Bumarbara dahi ayat. Ket dayjay tarigagay na nga dayjay kababalin kuman ti anak na sumuten iti maimuli kada tayo kakabsat. Ket marami kuman babaen iti paramo na. Agkararag tayo kakabsat. Naindaklan nga Diyos amami nga dapat sa bilangit. O man nakabalin amin ka Diyos kahit da ka nadayawin kat tangaragin. Dayawin da ka magsipot at tultuloy, gitited mo kada kami iti sagot iti biyag. Uray pa iti salunat. Uray pa o Diyos iti tiyempo da ito nga napagkat nga pandemic. Sinalakniban na kami. Kudnula unay da di karim, ngay baon mo digiti angeles mo Diyos, may sulti, mangbantay, makihadwa kada, makihda kada kami. May kami met nagyaman, nagsipot kahit mi manen nga pagyamanan da ka kada ito yung kundaway. Nga mabalin mi manen nga kakadwa tapno adalan mi tinapatag ni saw. Dawatin ni Ama nga iti Santong Espiritu so kumay iti mangidalan kada kami. Itinagan na po ni Jesus, dinawat mo di kito nga napnuan iti panagyaman. Amen. Data yung kakabsat iti lesson 11. Mikatlo kakabsat kada iti marriage vow. Yung muna nga marriage vow for better for worse. Mikadua nga marriage vow for richer or poorer. Ket naadal tayo kakabsat nga datayo dayjay espesyal ngar armen iti dua ni Apo Jesus ken iti kabuso. Ket iti patcheck kakabsat ket dayjay sisirek tayon kadagitoy nga adal tayo. Agpapada tayon, agkakadwa tayon, nga nangaramid iti desisyon, anya tayo nga desisyon, nga ni Apo Jesus iti pinili tayo. As for me and my house, we will serve the Lord. Ket iti adalin tayo kabsat dayjay maikatlo a paset, iti marriage vow, in sickness and in health. Kitaan tayo kapsat no anya iti kayat ni Apo Diyos nga ipakaammo, idanon kada tayo babaen iti sauna. Nga uray pahay kakabsat iti tiyempo iti panagsakit, iti tiyempo iti kinasalun at tayo. Dahito nga Diyos nga agayayat kada tayo, kas dahi agasawa nga inkarida, nga saan danto nga agsina, uray pa'y kakabsat iti tiyempo iti panagsakit. Uray pa'y iti tiyempo iti kinasaluna. Ket kayat tayo nga ikabil daytoy a kinapudno kakabsat. Anya, ngay iti sakit saan a plano ni Apo Diyos nga ited kada tayo. Ulitek kakabsat. No adday iti agsakit kada tayo, anyaman na sakit, any illness, saan a plano ken panggep ni Apo Diyos data. Mawatan tayo ito no madamdama kakabsat. Ket ni Apo Diyos kakabsat, saan na tayo ito nga abanday baybayanan, na tayo ito nga panawan, iti tiyempo, iti panagsakit tayo. Tapay tarigagay na kakabsat, nga agbalin tayo an nasalunat, ket agtultuloy kuma, iti salunat tayo. Nga po Jesus nga isuiti ng parswa kada tayo kakabsat. Tarigagay na iti dayjay ko na tayo nga our wellness, our well-being.
Tenong adalan tayo kabsat ti salunat, it is a holistic picture nga iti salunat kabsat ket saan laeng nga dadya kinaawan iti marikrik na nga sagubanit iti bagi. Saan? No diket di it is a complete picture nga dadya panagrangay kakabsat iti panagbiag tayo isu iti sao nga salunat. Niya po Jesus idadatura pa iti dagakabsat. Sigun kini Matthew, Marcos, ni Lucas, ni Juan, adda kakabsat iti 37 miracles nga isu iti inaramid na kabayatan iti earthly ministry na iti 3.5 years. Ngem kadayjay kakabsat nga 37 miracles. 22 of these miracles are related to health. Either inagasan na digiti masakit, wenno insublina dayjay perpekto nan anay apan nagkita dagiti bulag, wenno lininisan nakakabsat dagiti agsakit iti leprosy, ken addapay dagiti pinagungar na manipod ken patay. So, roughly, kakabsat, it is about 60% of all the miracles ni Apo Jesus is pertaining to health-related miracles. Ni Apo Jesus, kakabsat, isu itinang parswa katatay. Basahin tayo i Genesis chapter 1, verses 26 and 27. Kuna iti Biblia, kakabsat, then God said, let us make men in our own image, according to our likeness. So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. Nagpintas nga ipalagip ni Apo Diyos, no sino ka, no sino ang kakabsat. Ni Apo Jesus, inaramid na tayo, ang masping tayo kanyana. Umasping, kalanglanga. So nga pinarsuan na kabsat, iti lalaki ken babae. Adda iti form da, adda iti pattern na, in the likeness of God. Apay nga daytoy kakabsat iti inrugik nga ipresenta itatang rabi kabsat. Umuna, no ni Apo Diyos isu iti nang parswa. Adda ken kuana kakabsat iti anya nga klase nga biag nga agnanayon. Ket kunana and he breathed into his nostrils the breath of life. Dayjay nga biag iti Diyos, biag nga agnanayon. Idi nga pinarsuana iti tao, baga tayo ni Adan, ni Adan lang nga ron di umunang pinarsuana, iti inted na nga biag nga agnanayon. Isu kakabsat nga, no kitain tayo, anya, nga dayjay biag nga agnanayon nga inted ni Apo Diyos kada tayo. At dagayam kakabsat dayjay karukod na met, no anyay iti panang taraken tayo, how we treat, how we take care of our body. Adda dayjay saying itatakakabsat, let your food be your medicine. Tada sakitan na niya. Ngam idi awampay iti sakit. Ni Apo Diyos nangiteden iti klase at taraon nga mabalin akanen dagijay nga pinarsuana nga adda kadakwada dayjay biag nga agnanayon. Basahin tayo kabsat i Genesis chapter 1 verse 29. Basahin tayo, and God said, see, I have given you every herb that yields seed, which is on the face of the earth, and every tree whose fruit yields seed, it shall be your food. Kunana, to you, it shall be your food. Inted ko ataraon nyo, anya, dagiti amin akita abuken,
ken amin abunga iti kayo. So, idi agrugi kakabsat iti tao, nga agbiag iti garden iti Eden, nga adda kanyada dayjay nga biag nagnanayon nga inted ni Apo Dios. Itinted ni Apo Dios nga taraundaan niya, bukbukel, prutas. These are vegans. Anya kakabsat iti lifespan iti tao. Umuna, dahil bagakon, nga iti umuna nga lifespan iti tao kakabsat. It should be eternal. Apa yung eternal kakabsat? Tani Apo Diyos pinarswa na tayo in His own image. Genesis 1 verse 27, yung muna nga teksto ngayon baga tayo kakabsat. Mikadwa, idin nga nagbasol iti tao kakabsat. From eternity, nagbalinin kakabsat nga no alaen tayo iti Genesis chapter 5, in surat ni Moses digijay nga patriarchs digijay mununa nga amma iti nasyon kakabsat. Iti panagbiagda. Pinilik deje kaatitiduganan kadakwada. It is in chapter 5 verse 27 iti Genesis. All the days of Methuselah were 969 years and he died. Kita nyo kabsat, from eternity, nagbalinin ni Methuselah nga 969 years, then he died. Agpangpangatong papababa. Denggan nyo kakabsat, tinbaga ni Ari David, ije Salmo 90 verse 10. Psalm 90 verse 10. The days of our lives are 70 years. And if by reason of strength, they are 80 years. Na ikabilang gayam kabsat iti panangrukod nga iti biyag iti tao ket 70. Ket kunanan ni Arabid, ket no adda iti pigsa ken iti salunat agbalin nga 80. Diyaman nagpinapo Diyos na danon kun kakabsat dahil 70 years. Iti karkararag ko kinapo Diyos, apo na yunang paya. My commitment to the Lord is as long as He gives me strength, as long as He gives me health, agpausara kakabsat iti anyaman na kayat na pamusarang kanya. Kita nyo, the trend kakabsat, the trend is eternity ang mabilang. Idin nga nagbasol, next one. 969, Methuselah. Nagsuot man 70. May manyalaki din ta ni Apo Diyos kakabsat. No alaen tayo Mary's vow ko na in sickness and in health. Itatan nga bumababa anak ko iti panagbiag mo. Kayat ko nga maamuam nga adagayam iti plano ko na nga isubli ka manen kaday chay nga nagapwam na salunat na ananay ket iti panungpalan na giyag nagnanayon. Iti nagpintas nga sa una ni Apo Diyos kakabsat. Masarakan iti 3 John chapter 2, mikatlo nga libro ni Juan, versikulo 2. Kuna na, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. Dahil bagak tatay holistic anya. Ibaga na dito nga prosper in all things. No alaan tayo gamin kakabsat iti dimension iti tao. Ni Hapo Jesus ijay Lucas kuna na, and Jesus increased in wisdom, mental, and in stature, physical, and in favor with God, social, spiritual, and men, social. So no adda ko mga iti aspect iti tao kabsat arig na daytoy tugaw a pagtugtugawak adda iti upat asaka na. Anya di upat nga saka? Physical, ti health, mental,
intellectual, spiritual, relasyon tayo kina Apo Diyos. Social, relasyon tayo tipata tayo nga tao. Iti kayat ni Apo Diyos, intunrumang ay tayo kakabsat, iti na espirituan a panagbiag tayo, sumursurot met iti panagrangay, dagito'y atalo. Wisdom, health, social. Dayjay tibungan na kakabsat, ngam iti pundasyon na, iso dayjay panakirelasyon tayo kani Apo Diyos. Kayat ni Apo Diyos nga i-reverse, dayjay kondisyon tayo kakabsat nga nagsuwag ag pababan. Dayjay nga panagbiag tayo, kayat na nga i-reverse, tapno ag subli tayo manan kakabsat, kadayjay nga kayat na pagbiagan tayo. At day tinakita kakabsat, nga principles tapno agbiag tayo nasalunat. Principles of a healthier life. Umuna nga prinsipyo kakabsat. Know that you are the temple of the Holy Spirit. Amuam nga iti bagim, iti bagik, isu iti templo, iti santo nga espiritu. Kulana ni Pablo kakabsat in 1 Corinthians chapter 6 verses 19 and 20. Saludsod na, or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not of your own? Nagpintas siya sa lutsod na niya. Kuna na, di yu kadi ammo at ibagiyo kay templo iti Espiritu Santo. Di yu kadi ammo nga agtaeng kada kayo itis daytang Espiritu kuna na nga inted iti Diyos nangina iti inggatang na kada kayo. For you are bought at a price. Sanin baga? Therefore, glorify God in your body and spirit, which is God's. Inukitaan tayo dahi bagi tayo kakabsat. Kitaan tayo kuma nga daytoy templo iti santo nga espiritu. Kitaan tayo kuma nga datayo kakabsat ket ginatang sinubot ni Apo Jesus iti maysa a napateg nga gatad. And what is our price? Subyen tayo kin bagat kakabsat. Our price, your price, and my price is Jesus on the cross. Dayjay nga dara ni Apo Jesus, idi nga agayos manipod kadagiti sugsugat na. Dayjay nga biyag na nga isu kakabsat iti inyawat na iti Ama. That is my price. Dayjay iti price mo. Katagsipod ta kasjay kakabsat, addamanen iti balakad ni Pablo. 1 Corinthians 10 verse 31. Itatanta amumon nga niya iti bagi, isu iti templo, iti santong espiritu. Paul advises us, therefore, whether you eat or drink or whatever you do it all for the glory of God. Adda iti underlining principle kakabsat nga inkabil ni Pablo nga ati anyaman nga aramiden tayo. Anya iti ko na aramiden tayo apakaidayawan iti Diyos. Give glory to God. Nusubyen tayo mo na kakabsat, numangan kayo man, wenno uminom kayo man, datikit kitaeng ataraon, dakit kitain nga inumen. Iti maysa nga panangiturong, iti panangidayaw kina Apo Diyos. Unang, daytoy kadi nga taraon, dayta kadi nga inumen. Isu iti pagayatan ni Apo Diyos. Subyen tayo dayjay
inted na nataraon iji iden idi anya bukbukal prutas na natay. Nga amuan nyo kakabsat nga idi umayin iti layos. Umayin ti layos. Awampay ti layos umayin ti layos ni Apo Diyos kakabsat addan dadya classifications iti animal nga pinastrict na iti daong nga inaramid ni Noe. Basahin tayo kabsat iti Genesis chapter 7 verses 2 and 3. Kuna ni Apo Diyos ken ni Noe, you take with you 7 each of every clean animal, 2 each of every unclean animal, and also 7 each of the birds of the air to keep the species alive. Anya iti panggap ni Apo Diyos, kuna na umayin iti layos, matay iti amin asibibiyag, ti mabati laeng dagiti adda itauneg iti daong. Mano nga tattao? 8. Ni Noe ni bakit na. 3 anak na ken digiti manugang ni Noe babae. 8 na. Ngem digiti animal, idin nga sumbrek da, kuna na, mangikuyog kanto iti pag-asawaan anadalos asag pipito kaparis. 7 by 7. Ket degijay saan ang maibilang anadalos sang kaparis, 2 dalahe. 1 pair. Dahito nga prinsipyo kakabsat, tugot-tugutan idi balakadan ni Apo Diyos iti ili na, ket iraman tayo din iti bagi tayo, may panggap iti taraon. Kapantay di Leviticus kakabsat. Dahil timikadwa nga prinsipyo, give glory to God in all you do. Nyadyo mo na nga prinsipyo kabsat, iti mo na nga prinsipyo, know that you are the temple of the Holy Spirit. Iti mikadwa nga prinsipyo, give glory to God in all you do. Mangang kaman, uminom kaman, iti anyaman nga ramidan, purpose, dayawon na Apo Diyos. Apan tayo di taraon kakabsat. Iti Leviticus 11. Leviticus 11 verses 2 and 3. Kunana ni Apo Diyos. These are the animals which you may eat among all the beasts of the earth. Tapay. Idin kakabsat nga naggapudan iti daong iti kinanla nga da Noe when ada tintugtugot da nga intugtugot da nga nanateng bubukal. But it was not consumed forever. Naipalubusen nga mangandan iti lasag. From the original nga taraunda nga bubukal, prutas na nateng. Pinalubusan ni Apo Diyos. Ita niya mangandan iti lasag, karne. So in between mitaw sila, manatawin ni mitaw sila, 969 years. In David, before the flood, after the flood, idi mangandan iti lasag from 969 years to 70 years. Gem kunana na Apo Diyos, amun nyo nga da itinadalos nga animal nga iso iti kaninyo. Ano dito? Verse 2. Among the beasts which divides the hoof and having hoven hooves and chewing the cud, that you may eat. Kunana kabsat, mabalinyo akanen iti anyaman nga animal iti rabaw ti daga nga agpisi ti kurkuna ken ag ngatinga. Iti kadwan nga saludsod no, adalin tayo dayto may panggap iti taraon ng nangrunan kakabsat iti karne. Isu dayjay karne iti baboy. Adda kadi iti ibaga ni Apo Diyos, metlaeng iti Biblia may panggap iti karne iti baboy. Adda kinalawag kakabsat.
Leviticus 7, Leviticus 11 verses 7 and 8. Denggan nyo ti kunanan na ako Diyos. And the swine, though divides the hoof, having cloven hooves, yet does not chew the cud, they are unclean to you. Inayon na ako Diyos, their flesh you shall not eat, their carcasses you shall not touch, they are unclean to you. Anya iti kunanan na ako Diyos, di kay agsida iti baboy, maibilang anarugit. Nagpisi ti kukunangem saan nga agnatingat, di yu sida enti karne, dagitoy nga animal, wenno sagiden, iti bangkay ta. Nalawag kakabsatan niya. Kadnungay ko natin Pastor, kahit kumitag sida iti ikan, fish. Anya ti balakad niya ako Diyos, kada tayo kabsa, tapno, dahil salun at tayo kat maisubli, kada tayo. Denggan nyo kabsa. Leviticus 11 verse 9. This you may eat of all that are in the water. Whatever in the water that has fins and scales, whether in the sea or in the rivers, you may eat. Nung makakita ka iti lamas, pagkaman nagpalengke, wano sa dino pakakita, wano, idasaranda kakabsat, iti ikan, wano lamas, iti kitaem, duwa nga banat. Kunana, mabalin nyo nga sidaan, iti amin nga kita nga ikan, nga adda, pigar, ken siksik na. No daduma da di kita salutsud kanya pastor dito nga lamas. Amo yu iti guideline ko kabsat. When I am in doubt, there is what we call a gray area. Han mo nga may tudo adat siksik na walawan. The best thing that I will do is, I'm sorry. That is the safest thing. I will not. Numampay adda jay, when I cannot definitely say adda iti siksik na, adda ti pigar na. I cannot. Nga po Diyos, handang inaganan kakabsat, dagijay nga lamas, nga dati siksik na, at pigar na. Di naman inaganan kakabsat, iti lamas, nga awan ti siksik na, at pigar na. Anya da intid nga po Diyos kada tayo, intid na iti sirip kada tayo. Ngayon to no makita tayo da nga lamas. Anya ti kunanan na po Diyos, anak ko, no at siksik na, no at pigar na, dahi ta mabalingking. Use your judgment. Mikadwa nga paset, dahil mikadwa nga prinsipyo kabsat, dahil dayawin tayo ni Apo Diyos, kadigiti amin nga ramidin tayo. Nadal tayong iti taraw. You eat. Unanan ni Pablo, whether you eat or drink, apantay drink kakabsat. No addan iti maidasarken ka, the guideline is, look, no dahil diyang itasad na kanyang nga inuman, mabalin mo nga pagdayaw niya. Adda kakabsat iti diretsahan nga ibaga ni Apo Diyos, kada tayo nga anak na. In the book of Proverbs, chapter 20, verse 1, daytoy itimbaganan ni Apo Diyos kabsat. Wine is a mocker. Intoxicating drink arouses brawling. Whosoever is led astray by it is not wise. Iti arak mangrabrabak. Iti naingal nga inumen anya managridinggo. Ket sa sino man nga maalilaw kenkwana, saan ang masirin. Anya dintin na po Diyos di sirin. Inton gayam no mailawan tayo. Kadayjay pan nakailawan tayo, agbalinin kakamsat. Nga dayjay ko na tayo nga habitual drinker, agbalinin abartag drunkard. Anya pagbalinan na. At ti kayat kong itatag kada kayo kamsat.
To be very practical and very open. Diyan lang Proverbio, Kapitulo 23, chapter 23, verses 19 to 22. Niya po Diyos man rin makitungtungtungkit ko na, Hear, my son, denggan anak ko na. Agsaso na po Diyos, anak ko, denggan ako na. And be wise. And guide your heart in the way. Do not mix with wine babbler or with gluttonous eaters of meat. For the drunkard and the glutton will come to poverty, and drowsiness will clothe a man with drugs. Anya di balakad na agsilid ka ket panunutom ang naimbag ti panagbiag mo anak ko kunana na ako Diyos. Di ka kumuyog kadagiti mamarka. Wenno dagiti narawat. There is a classification. Mamartek, narawat, glutton. Anya pagrawat gamin ka sa normal anya ngano adda dagiti agbarbartek. Addamit iti anya pulutan da. Katikunanan na po Diyos, agbalinto amarigrigat dagiti mamartek ken dagiti buklis. Agrutay kanto anak ko kunanan na po Diyos nusurutem dagito. Let's put the Word of God in a test. Ikabil tayo kakabsat, this is a generic name. No, dati nagan nga may mention dito, this is a generic name. Ikabil tayo nga ti case study tayo kakabsat. John de la Cruz. Nagan ti Pilipino data niya. It's a generic name. John de la Cruz, ket iti tunggal aldaw, uminom iti maysa nga 4 kantos. Adamit iti pulutan na. Ket no saludsudem kenkwana, manungay dayta. Tapno nalalaka iti sungbat na aganay sa nga gasot, pastor. So we'll put it, ngayon may sangal daw ni Juan de la Cruz, gastuan na iti sanga gasot kakabsat. Kabil tayo iti 1 week. Mano 1 week? 700. Kabil tayo iti makabulan. Mano makabulan? 3,000. Kabil tayong kakabsat, iti makatawid. 3,000 times 12. 36,000. Ang kadingan tayo dyan baganan ni Apo Jesus ke, na Apo Diyos ke, agrutay kanto, no iti kaduang, kadigitan niya, baratag ken, please. Kung ikabil tayo ngayon ni Juan de la Cruz kapsat ke, kastoy iti panagbiag na, iti uneg, iti 5 nga tawen. 36,000 a year times 5. Suma na 180,000 pesos. Kitno ngay hanapay laeng anapagbaligyan kakabsat. Ket nagtultuloy iti 10 atawen. Iti nagastunan ni Juan de la Cruz. 360,000. Kitno saan na pahingaan ang amuan ni Apo Diyos kiti prinsipyo nga adadalon tay tata. Kit nagtultuloy at 20 years. Amuyo nagastunan ni Juan de la Cruz nga nang rugi iti sangagasot iti naldaw. He should have spent 720,000 pesos. Ang apod no di bagana na po Diyos, agbalinto ang marigriga, dagiti mamarte, kaya dagiti
Baptist. Ayan kakabsat, iti parabor ni Apo Diyos. Ayan, dayjay nga ayat ni Apo Diyos. Intun no dayjay nga tao kakabsat ket nagbalinin akas ken ni Juan de la Cruz. Ada kadi digiti sakit no may kenkwana. Ada. Ay darag sakit iti dalam, nyamang sakit. Saan lang nga sakit ti bulsa, sakit pa iti na pisikalan, na sakit pa iti na spiritualan, na sakit pa iti sosyalan, tapay, iti kunana di jay, wine is a maker. Intoxicating drink, arouses brawling. Ti arak mangrabraba. Iti naingal nga inumen, managlilinggor. No addan iti aglilinggor. No addan ti aglalaaw. No addan di iti aglalaw terarabidad. Make an investigation. Dagitoy. Dagiti mga. Ayan ti parabor ni Apo Diyos. Malagip ko kabsat, iti maysa nga pamilya. Pamilya, dagiti ungkal, iti barangbong panikitan. Ti ama, iti pamilya. Sakbay na kakabsat nga nangeg iti Ebanghelyo. Awan pa itirang tay, kadayta nga Tarlac River, manipod tirang ayan, gana barangbong. No iti kastuyin kakabsat, apa nagtutudo ket nadalaman di layos. Iti pagluganan ket no saan nga dayjay tinekkenan nga ba dayjay balsa. Ket no napagges launa yung dimotor kakabsat nga baluto. Ijay barangubong nga pagigyanan dagiti ungkal ni Brother Edgar dayjay ti ama. Ket dagiti nga panawon kakabsat, saan mo nga mabaling nga rabrabaken isuna. Tapay, dakkel a lalaki ni Brother Edgar, na yasawa ken ni Sister Gina nga taga dita barangubong, ni Brother Edgar taga Samar. Dakkel a lalaki. Napanag, dakkel. Pagbubungan da ni Brother Edgar, agsipod ta, dadalin tayo, ada amin kenkwana, mamartin, narawin. Ubing pa'y digitan na idi kakabsat. Ubing pa'y da Edna, ubing pa'y da Edward, kit ni Edward itata, isuna ni Pastor Edward Tungkal. May istoryak dito ita, nadagkit kami kakabsat na agagayem. Taura itata, mabibisita pa lang ni Sister Gina, kundi iti anak na nga babae, kundi Ezekiel, nga agigenda, ijabalay da pa lang jabarangubong. Subyente din yung istorya kabsat. Nga manyalakit din, takastoy iti panagbiag na ni Brother Edgar idi. Dagi bambanog na, agtalo, ada fispan na, agbalsa, o nanyaman pa. Kasilala di Biblia kabsat, nga ikabil na iti bulsa nga lusso. Paglusutan na, apan ijay bisyo na. Parte kebukis. A drunkard in a glutton. Ayan ti parabor ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos kabsat sinarak na di gito ungkal family. Sinarak na ni Brother Edgar. Amuyo ti pagyamanak mo kini Sister Gina, no kayat mo nga agbalbaliwa. Awatin ta ni Apo Jesus. Ket agkamkamang tayo am amin. Iti Seventh-day Adventist Church.
Brother Edgar was baptized. Iti panang balbalo ni Apo Diyos ken kuana, ken iti sibubukal a pamilyana. Brother Edgar became an elder of the church. Yung kitain nyo, kapsat. I'll give this as a side point. Dagijay nga nararamid ni Brother Edgar, sakbay nga inyaon ti Ebanghelyo kadagijay kakabsat, nga panaka tagabo na iti daytoy nga bisyo. It took effect on his health. Manong taon lang tinaglabas, Brother Edgar passed away. Nung may isang eleksyon, kadigyan anak ng kamsat. They are faithful Seventh-day Adventists. Ni Pastor Edward, kang kanayon ng palpalagipan, digiti kakabsat na nagpasyara, ang bisikleta man, madalanak ni Edna, kindas balay na jarang ayan. Panak ijibalay the Sister Gina. I remind them, di panagayat niya ako, Diyos. Maudi ti amin kakabsat. Nagpintas na itin bagana ni Pablo. Philippians chapter 4, verse 13. I can do all things through Christ who strengtheneth me. Kabailak asarangten iti anyaman na banag, babaen iti panakamalin, nga inted kanya ni Kristo. Inawis ko kabsat ni Pastor Ray Orbi, nga mangted iti may isang special song. Ni Pastor Ray Orbi kat isunat Executive Secretary iti Northeast Luzon Mission. Agkanta kabsat, ijay misyon tayo ijay mabini, Alicia Isabela. Denggen tayo kabsat, kalpasan na agkararan tayo. One day a plain village woman, driven by love for her Lord, recklessly poured out a valuable essence, disregarding the score. Once it was broken and spilled out, the fragrance filled all the room. Like a prisoner released from his shackles, like a spirit set free from the tomb. Broken and spilled out, just for love of you, Jesus, my most precious lavished on thee. Broken and spilled out and poured at your feet in sweet abandon. Let me be spilled out and used up for thee. Precious treasure, His love and His own perfect Son, sent He to show me
the love of the Father. Just for love it was done. And though you were perfect and holy, you gave up yourself willingly. You spared no expense for my pardon. You were used up and wasted for me. Broken and spilled out just for love only Jesus. God's most precious treasure. Love is only. You were broken and spilled out and poured out my feet in sweet abandon. Lord, you were spilled out and used up for me. In sweet abandon, let me be spilled out and used up for thee. Thank you very much, Pastor Ray. May apo Diyos ti matay dayaw. Di kinanta na kag sa broken and spilled out. Day check tayo iti. Ginatang na tayo ni Apo Jesus. Iti sagot tayo. Day jabagkan tiyag tayo nga agpaay ti pakidayawan iti nimbag adama. Nimbag apan nakaisalakan. Tinagan ni Apo Diyos ti matay dayaw. For iti marriage vow tayo tata. Ay ayatin na ka na Apo Diyos. Agsakit ka man, ayatin na ka na Apo Diyos. Itid na, iti naimbag ko mga sarungar, iti amin kada tayo. Ag kararag tayo baksa. Agyaman kami ama. Gunagyaman kami. Tanuman pa nagbasol kami. Iti pa naglabsing ni o Diyos kada iti linlintag mo kore pa iti lintag iti salungan. Imay dag iti saksakit kada kani. Ngem inted mo manen kada kani o Diyos na ito naagal. May isa nga palagi. May isa nga sursuro. Nga kayat mo agsubli kami nga biyag anananay kami sa mga. Mabalin o Diyos nanda kada kami begitchay nga makidangdangadang pailaan ama, no anya iti taraunan ni, ken anya iti inuman ni. O Diyos, kas daytoy inbalakad mo babaen ni Pablo ama. Mabigbig ni kuma nga daytoy bagi nga isu iti inted mo kami. Templo ti Santong Espiritu. Nga numangan kami ama, uminum kami ama. Aramiden mi nga may sanga panggal. Dayawan niyo tinapatan namin. Agasan na kami o Diyos na nyaman higit sa sakit mo. Itid mo itinananan ay sa lunat ka kami. Kastabat din, dalusan na kami kadigiti basbaso mo. Agyaman kami ta dinawat ni digitoy. Kitpatyen mi nga dinggam ken sungbatang ta tinagan na po ng Jesus. Amen. Amen. Gana numay nga lawas man ang kapsat. Pagpakada kami manan.
bagarabitan namin. Na po Diyos ay itanda kayo. Kasyamat ay itanda kayo. Thank you very much for joining us tonight.